Baiklah, perkenalkan saya Arif Rizky Agusdian. Di sini saya sebagai perawat yang bertugas di ruangan pagi hari ini. Ini saya akan melakukan tindakan pemeriksaan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Ya. Langkah selanjutnya di sini saya akan mempersiapkan satu gelas air hangat, satu kantong plastik berisi pasir atau tisu, dan mempersiapkan diri dan lingkungan sekitarnya. Langkah selanjutnya Bapak ikuti instruksi dari saya. Minum satu gelas air hangat. Selanjutnya Bapak tarik nafas, tekan dari mulut, tarik nafas, dari mulut, tarik nafas, tahan 3 detik, keluarkan bersama. Itulah langkah-langkah pemeriksaan tindakan batuk efektif. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.